Ja, bueno. Iepa lagunok, ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri. Total Warhammer Vermintide. Warhammer End Times Vermintide bi honetara azpititula jara aldatu beharko dut. Ja, bueno, hori gero erakutsiko dut, beraz arazorik gabe. Eta joango gara, gradea zuekin jokatzeko. Gaur adazen zen upgradea, zuzeneko egin behar nuen. Goizean egin dut, bueno, eguerdi partean edo arratza lasieran egin dut zuzeneko bat, baina zenbait arazo izan ditut. Eta orduan ezin izan dut erakutsi, izan da entrenamentu moduko bat. Eta irango ditugu ate hauek basamortuetara joateko eta baina, bueno, niek nalean ikusteko aukera izango duzu, Talriaren senarra da. Vale, hemen gaude. Hemen joango gara berago hemen ziegan barrena. Oraingo honetan arazorik ematen ez didan. Beraz, joango gara hona. Partida eskarra. Katzera joango gara, ea arazo komendu duten. Joango beharko gara Markusekin, baina hori berdin zaigu. Lehen jokatu dugu Sienarekin. Mapa hau ez dut jokatu, baina bueno. Zuzeneko gehiago izango ditugu onena, noski izango dugula. Bueno, espero dut gutxienez egotea ordu bat terdi gehienez, ordu bat eta hogei, oso luzea ez egiteko eta lehen kaina asko eman bait diot. Eta, bueno, euskalduna esen pertsonatik egon izan naizenez jokatzen, normala denez, euskararik ezin izango nukeen erabili. Horregatik normaitek Vermintide bia badauka, abisa dezala. No Chaos God watches over this place. At least, not yet. We're almost Esango there. nuke ez dela. Oh, bloody glove. Give a man a moment, will ya? Fence. Portion here. I can't vouch for the taste. Eta dirua gorte barko dugu. Gainera partidak esan daizeke oso motzak euneko luzeak. Would you be one if you Hori could? bai, azkenengo mapa da oso potentea. I would be content to serve at Sigmar's Baina hori right beste hand. batera kutziko dugu. For a shame that the divine life isn't to be yours. Leech. Keep it up. Idizu emango. A fine aim and a clean. They've loosed the trap. Stand ready. Ahor. Think you can stop us? You're welcome to bloody try. Vale, lau pertsonekin ez dut hobeto molatu garela. Esatik ezin naiz mugitu. Kaixo. Don't leave your reward behind. Gothrat's dead. That one's mine! More yet. I'll skin the water! Por
horregatik norbaitek Vermintide bia baldin badauka eta elkarrekin jokatzea nahiko balu, bisa desala. Hori ezin da bota. Next! Hala, guatzen aurrera. Eso, nengoz dirua aurreztuko dugu. Vale. Agian asko aurreratu naiz, eta ez ustekoa gertatzen dira. Did you hit any of them, Robot? I saw one limp away. Gainera hau izango litzateke rol partida baten modukoa, aukera batzuk egin behar dituzulako. Eta aukerak egiten dituzunean gauza batzuk gertatzen dira edo beste batzuk. Beraz, bueno, alde horretatik. Eta bonifikazio batzuk izan ditzakezu partidek aurrera joan ala, ez da soilik mapa bat. Hemen heldu behar zara Ciudadela galdura. Eta mapa hori ganditzen ez baduzu, partida galdu egiten duzu. That's a leech and no mistake. Leech witch! Gaslat! Gaslat's dead. Four Chaos Gods, Dringbarazi. Which do you suppose would give a Slayer the most glorious death? Nurgle. Which you'd Vale, understand if you never Nurglearen had explosive campamentua dela, uste dysentery. nahiko argi For dagoela. instance, I mean, not personal experience. Gero ere badago DLC bat arma bereziekin. Baina, bueno, hori oraingoz ez du hartu. Crude shot, but crude shot is better than none. Ez dut eskopeta hau esegula bat ere komeni. Can you not sense it? Like dung-coated fingers dragging through the breeze. Esango nuke sartu behar garela hortik. Ideia moduan, Guazen aurrera. I drink this from need, not desire. It's about to get a lot. Mapak ikusgarriak dira. Give them hell! Chop them to bloody pieces! Vale. I want TikToks!
story? Here, ammunition! You hear that live leak story? Shielding rod, be ready! Strangler! Packmaster done! Ha! One less leak! One eye is gone. We'll find no shards. My God! Call them up! Let them in! River, your lack of finesse makes your rampage somewhat more endearing. Oh, it tastes vile. There's enough here to bind me head to vote. You've got your patron god. What's in good, I'm curious as to why you chose like that. Well, wasn't much food about when I was a nipper. It's good to have tile about when you're starving. Doesn't matter. Belial will see you're not short of ale, so long as you hold true. Gure laguna eskatzen badugu beto, ez? To proceed, look for a winch. I've got your backs, never doubt it. Zeate ireki, ¿verdad? Listen, Guazen gora dena suntzituta. Hori da, behin alda dezakezu arma, momentu bakoitzan eta bat. Not yet. Not yet. You pull me! Aha! A potion! the Light Stormer! Bring him down before he casts! Bad glory! Now let's maneuver! It's a damn Kasaki doom, that's what it is! Holy justice! Vale, hortik. Guazen...
The storm cannot live without its master. Gotar leku debekatu. Ammunition! Sneak rat is dead! Watch out for watch! Grumpy Dogger! Oi! King Barazi! Vale, hor bukatzen da emisioa, baina ez partida. I don't like this meat. Eren ikusiko duzu zer gaitik. Tribes, but draw blood. Bueno, mapa hau ez dut gainditu. Eta hori da irasi duguna berandurako. Gero orain jarraituko duen momenturako. Orain egin behar dituzu aukerak nora joan nahi duzun eta bar. Eta mapak esaten dizu zer egin dezakezun. Hemen espezial gehiago daude, horta gehiago daude. Nizango nuke, ona. Hemendik ez naiz lako joan hau egon naiz izatez, kornaren maldizioarekin. A ber, beste biak zer, ez dut aukeratuko ala. Orain ez dakit zer gertatu daitekeen. Ah, bale, beste aldera. Ah, bale. Nire beste aldean egon nahi. Eta zonalde batetik basoaz, bete zonalde batzuk hiltzen dira. Rainblood. Vale. Bueno, berdin da, mapa jokatzea da. The Chaos God's attention is elsewhere. Isn't that fortunate? Edo, gian mapa jokatu dut eta beste era batera zegoen. Bizitzere, beste partidan gelditu gaza bizitzerriarekin, hemen hasiko gara bizitzerri horrekin. That looks like what you lot would call a Horregatik da apur bat, rolero esango nuke. Zonalde guztiak aragatzea beti da onuragarria. Hemen esplorazio garrantzitsua da. More potions! Don't waste that bomb! So, if you were an ancestor god, what would you be? Carillion the Inscrutable, who silences fools who ask too many questions. Yeah, well, that's Vengo something to think mantenduko on, and gara. no mistake. A ver, ez nola zoaz. Hang on, Jory. I'll give this potion a go. Hemen diru ere garrantzitsua da.
Yeah, very bloody funny. Come back here. Oswald's done for. Ponen fango para salvarse, para eso diga, a ver. Take it out! Lobber coming in. Gilbert, right! Gas rat, beware the poison. Hook rat, strike it down. Don't stop. That packmaster will trouble us no more. Eso, en existe ahorita Dude Night. Go! I'm right behind you. Keep on it. That shot was acceptable. Don't let it shoot ya. Good one. Keep going. Let's go on, sir. I hope you're ready, Baseline. Ahora cuando salgo, On to the next. Stand together. Send the buggers back into the field. That's a naughty move. sortzen gauzatxoak partidarako. Berazten aramen zoragarria. All right. With bloody murder in our eyes. Eta horrela bizitza rekuperatzen du. Ez, partida joan da pikutara. Horregatik batzutan ez da komeni erasora joatea. Don't leave your reward behind. Hau... Ez dut ez esango ni buruz. Vale. Oso arraro izan da.
Ba, berdin da. Honekin joan beharko naiz berriro. Arena de la Fortaleza. Wow! Hau da azkenengo mapa. Ni cornerekin gainditu dut hau. Vale. Kanpora. Itxaron momentutxu bat. Joan dela hau pikutara. Ez daki zergaitik, behintzat zeo zer ikusi duzu, bueno, emango diogu beste aukeratxo bat, espero dit. Osea, benetan, justo azkenengo mapan erakitzen du joatea. Jokoa berriz pizten nago. Ez dut ulertzen, joate man filtrezak izagatik jokoa idali nagoen kanpora. Ba, berriro joan beharko gara, ez dut ulertzen. Beste zuzenekoan gerditu zait, bueno, behintzat ezin zan du jokatu, behintzat zeo zer ikusi duzue. The end times are upon us. But chaos is not the only power in this benighted world. All my life, I have heard whispers of a place where righteous gods heed mortal prayers. You gonna sing that song? The Citadel of Eternity. Pubs around here, I know. It will take several pilgrimages to uncover the Citadel's location. The Chaos Wastes are a wilderness of tangled paths, blighted by the dark gods. No map can guide us, but cairns will lead us to the Citadel's unchanging heart. Sigmar, Myrmidia, Valaya, Tar, and that pagan horror the elf worships. Lilith. Whatever. They will hear and grant what aid they are able. Onwards to salvation. Way of life. Sounds good to me. If there's time for any. Nice to see new places. Oh, yes. What could possibly go wrong? Zer ezin daiteke txarto gertatu. Zuzeneko honetan bezala. Good evening. Made it Nah. through another day, eh? Justa azkenengo mapa horretan, ala, bestadeak du joango naiz, pikutara. Justu azkenengo makantzen baduzu, ba bueno, azkenengo mapa da.
Ja, baina mendizioak ero zer dira. Now where have they gone? Get behind me! Follow me! Someone kill that crooked strangler! Ha! Strangler, strangles no more. Get ready to scatter! That's a good rat! Left leg! If Sigmar can become a god, so can any of us. What would you be? My purpose would be as it is now. A herald to Sigmar's glorious coming. A weighty loss for the world, Dory. Guazen. They have a shield bearer. Vale, horda bat edurriko orain. Guri apur bat bizitza jasangaitza izateagatik. Throwers. Ipotxeekin hobeto moldatzen nahi. The rat perishes and the mechanism ceases. Oh, good kill, sir. But keep your elbow up. Door's open. You damn! The bad. As you should, Grindy. No one wants to look your corpse around. Right here! Give me a good shot! Nice bit of killing there. Inspiring even. Vale, guazen berriro. Select. Gas rat, beware its poison. The gas rat is dead. Listen! Move quickly, Lumberfoots, unless you want burning to ash. There, no more fire rat. Vale, hemendik gora. More potions over here. Now, fine, Claw. You've learned something from me after all. Come on, then! Now, my grandmother hits harder than that. Over here! Easy pickings for you. Only a Tory. For Lilia! Bone
for grisly seals. Unless, of course, they belong to Heather's. Strange place, isn't it? How'd it end up this way? It was a war of the gods on which they knew things. Really? Right, yeah. Tell me more, as they say. Listen, assassin. That assassin will trouble us no longer. Imbibing a potion. Vale. A ver. Over here! Cannot hide. Get your best shot! That's all you've got! Give us that war! Push! Arakisa! The warfire thrower is no longer the threat. Berriro beste orda bat. This is the path! Over here! No bad for a fellow with one eye! Sigmar guides my strike. Wish he'd guide mine. Or better yet, send me a nice cool flagon of Watch for assassins! I hear a rattling gunner. Close by. Everything's about size with these Kazaki dudes. Guatzen gora. Come here! Not enough! Neither in numbers or effort! Flame! Have a care! Hook that! Ha! Strangler! Strangles no more! The weak holds me back. Rise, Watilgi! It'd be dull without you! Ideia hori ez da ona. Right round. Never thought I'd see the day. The whore couldn't be easier. That troll drills more than the dwarves. Trolls about a few! Hit it again before he recovers! Well done. The reward is yours. Should I die, Ruber, I'd like you to have my sword of office. What, so the others will think I'm a witch hunter? No. So they think that I liked you. Gotta be honest, not sure what to say about that, sir. Shields incoming!
face it. Something's wrong. Hacen gora. Do not fear the ritual. Stand within it. End this blighted ritual. Sigmar demands it! Need we doubt there is foul magic in the air? Hau antzekoa jogatu du. Gizaki animalia. Someone give me a real. Go on! Again! I can take it! There's a Minotaur. But where? Minotaur! You're having a laugh! Receive the judgment of Sigmar! You look wicked this time, would you? Listen, a flag bearer comes. Kaka. Come on, yo! Laguntzera joan eta ni arazotan sartu. Orain ezin du telefono hartu. The she-elf won't last much longer. Pull me up, somebody. The soul is willing, but the flesh defies binding. Double the discipline! Bueno, hilda nagoenez. Itxan egin beharko dut. Bueno, ez nago urrun. Does it hurt when I... Must I tell you again? Destroy that standard! That's all you've got! Still here? Just take a swing! Hey, here's where the action is! Shields up, feet are planted. Now let's crush them! Nahiko falta orain. Batzutan oso kezak egiten dira partidatu hau. Don't hear you speak much of home, Selkie. You don't have any, that's why. There's nothing to speak of. Come on, twice the glory! Right at pace! Keep your eyes open, Glory.
Abiadura handiagoa. Ez dago bat ere txarto. Horra bakarrik joan algara. Itxaron. Hold on to your hate. It will give you strength. No Chaos God watches over this place. At least, not yet. Banago vuelta. Ammunition! A lucky shot, Mayfly. And go on! Kill him! Arrows, where are they? Folk in the Empire think they have it bad, but it's Kislev that's held these wastes at bay for years. You mean business, I'll give you that. They're off singing. Protect the doors, you money, you donkey. Hit it in the head. Find that Stormer, I cussed warned Blight you. Stormer. He can't be far. I've a shot for your rotten heart, Blightstormer! That's a good gummy, Dory. Looks like we're going underground again, Mayflies. Leech! Slay it swiftly! Nago ezagun egiten zai. Light Leech is dead! I feel the wind breathing, Blightstormer. Eso.
blood! Someone smash that ugly flag! Right, all get down. See you also black. Baina geltzen moduan ustelak erdi ustel. Right, sort of close. Ni ez nuke esango hemendik dela, baina beno. Edo bai, ez daki. Mira, hemendik da. Ammunition stash. On to big boom! I see Grimnir's Jerry in your slice club. Penny grab! Hurry, elf! Build up one pillar of the Empire, reporting for duty. Now let's crush them! What in Dracula's name is in this bottle? Bit slovenly, he's down. Come on, Watson! Go on! Hit me! A ver, es que Oren es Dartuco. Beti, osea, zuzeneko nagoenak egiten ez, osea, ez. Egiten naiz edo ez. Osea, deitu beste momentu batean, osea, beti zuzenekoak egiten nabinan, deitzeko joera daukate. Rat ogre! Rat ogre! Sigma, bless this shot! Can you not smell that, Maidwife? Festering rat in a head. It's only a start to look through. Beti berdina gertatzen da, zuzeneko bat egin behar dudan edo grabatu, deitu behar diate. Eta joko hau, online da, eta onlineetan, gabateko momentuan txartu. That's right. He cut it to little bits. It's done. The beast is dead! A ver, Looks like meat on a butcher's slab. What are you doing? Making a jigsaw? I get my rumble. Go for it. Belvedere's down! Watch for the guards! See, now that's what I'd call an ill omen. gurasoak deitu nahi baldin badute, osea, gurasoei deitu nahi baldin badiete, osea, deitu gurasoei, ez beti etxera, osea, ez, tio, ez, horrela ez. Osea, ez. Did you gather any pilgrims' coins? Offer them now and receive a boon. Or if you have enough, perhaps you might seek a miracle for the whole party.
You each have your own tally of coins. Spend them as you wish. Eta bestela deitzea telefonoz, kentzen dut jokoaren volumen eta guzti hori, hitz egiten dut jokatzen duan bitartean eta punto pelota. A ver, mapa hau. Slanes. I see the objective. Good shot. Do we follow the river? A bomb. Now that's what we needed. Down and out. This way. Fanatics, plague monks. Over there. Tis our objective. Hemendik ez da. Beste bidetik. You beauty! It's a battle runner. Hookrat! Strangler strangles no more. So much for that assassin! Is that the word of a rattling gun? The gunner's dead! Nice bit of shielding coming right up! Come on! Oi! Over here! Yeah, mate! Gobbles to look at you! And all your stuff! Do you also luck? The weed holds me back. Get behind me! Yes, have a good look. I'm sure you've nothing better. Hemendik izan beharko da nahi eta nahi ez. Looks like Carillion fancies a bit of murder today. All good. The guy's not on the list. Fire! Slay it! See the objective, Limberfits! There! No more fire rats! Vermin with shields incoming!
Sigma! Bless this ravaged body! It's up What's the... Ecuador te joango gara. You know, if a soothsayer had predicted all this, I'd have laughed in his face. down here. Are you all blind? Go on a shield, Racky! What's wrong with a good statue? Tell me that. Come, troll! Let me show you a little something Ockery taught me. Whoa, a rare baseball! The next one will be better, as I'll get. Won't be much worse. Las marchas, Hey, what's that? Se prende modúa ni por el porro. Hey, here's where the action is. Go on! Agua. I hear a troll. I smell the troll. It is a troll. Dagoraki with shields. We got the strangler. Assassin, Dory, assassin! The assassin means a deserved death. Come on, then! I test my drum reel. You stink stronger than you strike. Munizioz ez nago ondo. Beraz, ez naiz arriskatuko. Ez, venga ya. One. Benetan. Oh, foul abomination! Shot clear! Light fire! Finish the troll. Now! Troll healing! No, not yet. Your eyes dead. Now, definitely out. You've earned your reward. Don't forget it. Stand up! Bakoitzako ere, ez bakarrik bat. Yeah, no backslapping. Get it done. A ver. Be careful! Gas scratch! It's only a start to Lumberboots. More yet. How dare you strike me down? Douse that wildfire before we all burn! Arm yourselves. We must not lack for ammunition. Gas rat's dead. More! We need more! Saw you planning this expedition back at the keep. Never thought you'd find common ground with Alicia. Trying times make for difficult choices, crewman. If my order here is
Now, say no Hala, more. guazen. They'll not get a whiff of it from me. Ez nagoen ziur hortik denik, baina beno. Hobe banantzen ez bagara. Claro. I am lost. Lost beyond words. You're in a bad way, Mr. Blood everywhere, and another one shot. Work those shots. Come on, Watson! There's more room here. Take your best shot. Hogger, I'm still standing. Do it proper. Blaze six. Stream suffer surface dwellers. I hear a walk past, or That walk by a rat won't give us any more grief. An apothecary's wares, ours for the taking. Ziur hortik dela. that's right, leave Bueno, that que es esto, walk bueno. behind you. Stay close to me. I see the path. Ahí va, no. Dory, I hear a gas rat. Have a cat. Shield rat. Kruger, you keep killing like this and I'm gonna lose my bets. Bet? What bet? Well, don't you listen to her, Azungi. You know how she gabbles on. What's for the throw? Come on! Someone give me a reason. Not enough. Neither in numbers nor effort. More! Vale, guazen. Over here! Hala, guazen. Here, wrap your ears on that. I reckon it's a fire rat. Listen. Leech prowling! Leech is down! Sigma walks with us. Well, you're a lot about a fella called Grombrindle. Is he an ancestor god? Oh no, Azungi. He's a hero. Terribly disturbed. Bit like Cousin Ockery. Aye, very like that. But don't you dare tell anyone I said so. Stop showing off. You'll never be as good as Ockery. Zengo
gora. You need black powder. I'm sure there's some around. Come here! Is that all you've got? You must have more! Ah, my grandmother hits harder than that! Hop to that! Break it down! You've got the hot rack! No stopping us, is there? Ammunition, should you have a care? That packmaster will trouble us no more. Come here, was it? Still here? Yes, take a swing. Over here. Easy pickings for you. Don't live, Tory. Hacen. Skulls. Yeah. Maybe try a heat promoting just once in a while. Hold your ground. The chaos warrior comes. Twice the glory. Righteousness will deliver. Lukerat's dead. I hear a backstabber. False. That's no natural flame. It's a Rakitar. Fuck. Ah, you're getting the knack of this, Tory. Oh, that's grand. Oh, no, don't waste the healing. Come on. Gaitxo. Clear up, dwarf. You're fooling no one. Orain bai lortu dut partidatxoak updatarekin jokatzea. Grimnir's rot. Ha! Baina zoazte.
Nora zoazte. A ver. Mi esker aterraidagatik. De guazen gora. Vale. Joan behar gara gora. Mi esker ere zuzenekora gertuatu zareten guztioi. No discipline. Pootling off without warning. Eta besteak... Zergatik ez datoz. Guatzen barrura. Urrengo erabaki zaila hartzeko. Bueno, ondo noa, lehen egon jokatzen partidatxo batzuk lagun batekin, eta heldu gara bukareraino eta irabazi dugu. Galdu ere egin dugu. Eske, honen helburua da, leku batera heltzea eta bertan irabaztea. Bertara heltzen ez bazara partida galtzen duzu. Osea, hasi behar zara hemendik eta heldu behar zara ona. Eta orduan, joan behar zara erazten hemen. Orduan, hau okeratzen badu, hau blokeatzen dut, heldu behar zara ona. Hau da azkenengo misioa. Zuk eraki behar duzu bide bat, eta bide hori erabakita gertzen zaizkizu gauzak. Esaterako hemen jartzen dizu, horda gehiago izango dituzula, eta sendabide gehiago eta bar. Eta diru honekin gauzatxoak erosten dira. A ver. Ona eta... Honekin aurrera goaz. Esan daiteke rol puntu bat ere badaukala. Vale. Bueno, lehen gertatu zait, just azkenengo misiora heldu, sartu just azkenengo misioan. Eta taldea sortu duen pertsonak azkenengo misioan alde egitea eta pikutara joatea. Baina azken misioa izan da, oso heavya. Elite askoko pertsonaiak. Orduan behaukera ditugu. Ni nahiago dut joan hona. Bietako hau gainditzen badugu tokatzen zaigu finala. Lehen heldu garela kornearekin. Bueno, hemen. Vale, konforme. Lehiatzera etorri gara. Eta ea zer topatzen dugun hemen. Eta hemen azpian agertzen da lore apur bat.
Eta gero, beste partidan bukatu nuen ez bizitza horrekin, bazten zara, gelditzen zaizu bizitzarekin, munizioarekin eta dituzun objektuekin. Beraz hori ere bere puntu interesgarria ematen dio. Vale, eta gauza honek guatako dizkigu gainera suizidantzekoak. Eta egiten dute sekulako mina. The skies are alive with bolts of change. Keep moving. Eta ongi azteko engendroa. Claro, monstro gehiago ere ematen dute esperientzia gehiago eta abar. Ulertzen dut, zentzu horretan alderatuta. Ez que bida zen monstro polita, etxean eukitzeko moduko horietakoa. Eta orain saldatzen dugu. Eta orain harrapatzen dute etxetik. Horregatik dau apur bat interesgarriagoa. Desaten dizu zer aurkitu dezakezun eta guzti hori. Beraz emozio puntu hori badauka. Inoiz ez dakizu zer gertatu daiteke. Why is it like this, anyway? It was a war of the gods in which there were no victors. Ba, partia baten honelako batek akabatu nago. Beraz, imaginatu. Vale. Eta etxaiak potentagoak bihurtzen ditu. Hori esaterako. Ez, oraingoz ez. Nahiago dut diru apur bat gehiago gorde. I think he's dead, Lumberfoots. Blessed Sigma! What is that? Where did it come from? Blade vermin incoming! Orduan ibiltzen bezala kontu etxaiekin, tximistoiekin eta bar. Patrulla bat orain, ezaigo bat ere komeni. Gero badaude puntu batzuk, jokatzeko aukera duzula... Nola esango nuke... Boss baten kontra, eta irabazten baduzu... Irabazten baduzu, lortzen dituzu gauzatxo gehiago. Eta batzutan agian ez da komeni horrelakoak hartzea. Bueno, jende ere... disfrutatzera horrela ere disfrutatzen da.
Benetan berriro berdinak. Foul machine is no match for Imperial steel. Zinez gaina mugitu! Eske bizitza puntu horrekin gainera eraldatzen ditu. Eskabenak. Take your best shot. Hey, here's the reaction. Hori da zentzek egiten duena, jendea eta bar eraldatu. Eta orduan hemen eraldaketa horiek gertatzen dira. Sigma, protect us. They have a shield Perfecto. Etxaiak ere suntzitzen ditu, beraz ona eta txarralda aldi berean. I have found ammunition. Hala, guazen. Hemen sufritzera etorri gara. Look out, mayflies. Tainted flame on that wind. Warp fire. Orain sendatzera. Who needs to die, Dory? These massacres globe in the air. Bale, iltzaile bat, gertu dago entzuten saiolako. Bale, hau jokatu dut lehen, baina hau guzti zelurtuta. The assassin meets a deserved death. I'm throwing a bomb. This wall. The next wall will be better, isn't it? Could be much worse. Beraz, hemen ezin zaren inoiz ezertaz fidatu. By the hammer, the gun rat is dead. Right hammer. Hold fast. Sigma will protect us. Blood everywhere, and another one's gone. Hala. Sigma, let him shot. Kill the fire, Ashling Barati, while you still can. Strangler's dead. Eta hor aldatzen dira. Beraz, apur bat puta da, gure min egiten dio, baina eurak eraldatu egiten dituzte. A gas rat approaches. Yash, did you not hear me? We've got that poison rat. Not bad for a fellow with one eye. Sigma guides my slag, Master Quark. Wish he'd guide mine. Or better yet, send me a nice cool slagger of ale. Haraka, Beastman Archer. Ha! Praise the Comet! Ammunition! Danger has found us. Skaven gunner. Try it.
I don't like this new place. The wastes are thick with trades, but we only see what once. Where are the others? We've a leech by the sound of it. Beware, lumberboots. Leech is down. Next. A ver. Zerate egin algara. Why sell? I've yet to finish. Zilla's moving. Sí. A ver, no. Danger has found us. Ya, claro. Ya falta zitzaiguna gainera. Falta zitzaiguna. Gainera min egiten du atzetik. On to the next one. On your feet, Crabab. Elf, you look better. A lot better. Divine ball! Sneak rat is dead. Well done. The reward is yours. It's only a Bueno, start to aukerak Lumberboots. dira. We've more yet. Ba, guazen gora. Hemen sufritzea... barneratuta dago. Ah, vale. Mapa hau jokatu dut. Egin behar dena bizira una teori ireki arte. We have to reach that Blightstormer. And I thought you only knew of death. Ba hori. Look out, Drengbarazi. Try again. That's like that, Kruber. Watch out! Lortzen duen gauza guztiak ez dira txarrak izango. Vale, beste pertsona bat, gizaki bat, batzen da gure gana. Hori ona da. Pertsonekin jokatzen bada, aukerak askoz ere gehiago aukera hori dituzu.
Teren bihurtu da hori. Here we go, Dringbarati. We've a Muscat's dummy to kill. Nire utzi bakean. Destroy that flag. Someone give me a free. Hogger, I'm still standing. Do it. Be easy with that banner, John. Destroy that banner! Investigators stopping about. That banner fuels their rage. Destroy the flag, Dory. It'll weaken. I see archers. Claro, bizitza zugatzen dizu eta rekuperatzen doa bere bizitza. Erregenerazioa dauka. Come here, was it? Not enough. Neither in numbers or effort. You hitman. Gobos, the lot of you. Pasen Gerilian. Watch yourselves. Hold on to your hate. It will give you strength. Don't hear you. Hori. Oh, get up with you filthy bugger. Do your duty, Kruber. Rise. Vale. Hemen sufrimendua. Asko nabaritzen da. Getting tricky. Hemendik bera da. Transform your bigger, Dory. I die. Return me to the soil. Well, looks like our help isn't as eternal as we thought. Hook that! Break it down! Help! Salvation is at hand! Gora. No more bloody ammunition! Hemen joan bergarra. Atxera begiratu gabe. Ammunition pouch is empty. Eta misio hau gaindituko dugu. Ez misioa irabazi kauen. You stay down, sneaker. Barrura. Eta guaziko gara bizitza horrekin, beste pertsonak horrekin. Vale. Eta orain horragoaz, azkenengo misiora. Aitortu behar dut oso gogorra dela. Ez dakit non izango dan, Korne, Zetz, Nargle edo Slanes, baina... bale, Korne.
Beraz, hemen espero dut hau gainditzea. Baina, bueno, hobeto ongi kontzentratu eta ikusiko da. It's an ammunition stash! Eyes open, nicely! Well, succeed this time! Come here! Gainera kaosaren erreinuan denbora eta hori oso ezberdin pasatzen da. Bueno, suposatzen dute partida guztiak ez dira berdinak izango eta aparte hemen kausaren entzendro bat. Niretzai pila bat. Lehen izan di ezberdinez, kaben asko izan dira, orai kausaren gerlariak dira. Hora rapatu gaitu, ondo gainera. A ver, engendroa gogorra da. Baina, ez baina ez leka. Epa, gitar mi esker, hemen gaude azkenengo misioan. Eta honekin... A ver, akatu behar dugu hau. Eta ez daki zer gehiago egin beharko dugun. Arkakus egingo duzu izeneko ala. Eta orain nora. Kaos gerlari pila bat daude. Vale, hemen dago festa guztia. Ba, jokatu barko ditut partida normalak. A ver, hau zer da. Ja, karo, jokatu, eske partida normalak irabazi edo galtzen duzu, hemen guztia irauteko behar duzu denbora pila, ba. Ah. Vale. Guazen arantza zuzenean. Guazen, hemen azken misioa eginda.
Eta irazi dugu. Uf. Galdetu bilari egingo duzu zenekoa. Venga. Vale, ongi. A ver zenbat hildaketa guzti hori. Irronda laro gehi, eske begira, osea, hau pasada bat da. Justo update hau batera zen gaur eta zuzeneko hau egin beharra neukan. Baina beno. A ver. Taldetik aterako nahi. Eta jokatuko dut partida eskar bat eta horrekin bukatuko dut zuzenekoa. Bueno, izate zuzenekoa egin dut lehenago, baina justo uddaterako mapa hauek nahiko kaseatu dira, beraz, hau egin dut konpentsazio moduan niretzat. Misio bat, beterano. Ipotzarekin. Ez dakit partide batean. Vale. Rask knits off whipping his horde into a frenzy, and your hard work has left them short on guards. I know you won't like the sound of this, but to truly destroy bukatzen dudanean partida hau, moztuko dut zuzenekoa. Once there, we have a plan, thanks to Alicia's magical espionage. So calm down and listen good. Partida erdian. Bueno. Vale, gainera bide zerratu nahi, zaupani. Vale, hor daude. Bueno, gutxi gora bera partidaren erdian, edo maparen erdian agertu gara. Zer baino gehiago bentsat bada. Hala, guazen. Hain sendatu gara eta borrokara berriro. Hau besteekin konparatuta esan daiteke family friendly dela.
us. We shall prevail. The shadows hide me. The Rothelm breathes his last. Fire rot. Oh. Is that all? I was hoping for an explosion. Maybe next time. Healing draft here. Ni bizitzazoa daukat. Beraz nik ez dut hartuko, baina bera. Vale, hor da bat datu. Hemen behintzat ez dago, edozein momentutan pertsonaiak aldatzen dituen tximista hori. Warm on me, Dory! We'll take the Kazaki dome together! Pick up your feet! Move! A ver. Gas rat! Look out! Gas rat! Not any longer! Look! Healing draft! A ver. Ba, niretzat, inork ez bandu nahi izan da gai hori niretzat. This way! Onwards! A discernible lack of haughty gatekeepers so far. Yup, discernible. Kill that fire rat! I don't want to burn. I found aid! Vale, daukagu ez grimoriorik ez ezer. Now let me guess! That healing stuff from... Orain miniboss antzeko bat. If you have a point to make, Gruber, just make it. I did! You missed it! Eta ez daukagu muniziorik. I'm sorry, did he say something worth heeding? Epi! Lasai jo! Mutiko! Ja. Baina gero nek sorpresa dauka. Sorpresa desatxe gina. Eta ni muniziorik gabe, vale. Sorpresa dauka. I know you daft! You also laugh! Over here! Easy picking fire! Eskutua defentsarako. Eskerrak 6 eskutu ditudan. Orain guazen aurrera. Hold up! I'm feeling a touch out of sorts. Hold up! I'm drinking! I'm binding my wounds. Guazen aurrera. Can't beat me! It's a deserved death. Listen, leech. Out the Ugh, that smell. Festering flesh. We got that poison rat. We're blessed. Help! Leech is dead. Stand away! Blackfire!
Vale, orain pilo bat etorriko dira gurekin jolastera. Hor datoz. Ni lehen daizi jugatu nuenean joko honetara, eta hauek ikusi nituenean, pentsatu nuen zombiak zirela. Family zombie. En plan, begira, zombi batzuk, guazen ezagutzera. Vale, munizio, azkenik. Hark! I hear a Blightstorm. Blightstorm is near, Mayflies. This little spell will stop me killing you, Blightstormer. Butter runner! Bugger! A hook rat! The Packmaster's done for! Agur. Healing draft, Mayflies. Oi! King Barazi! Honantza torri barko dira. Hor gedatu da ni begira. Grab those bandages, Dory! A ver. Hala, lagun gehiago jogatzeko gurekin. Ba, oso ondo. That's a Blightstormer. Road sorcerer's out of it. There, Life Leech. Ah, Life Leech is dead. We got the hook rat! Guazen. Ez da asko falta eta asko falta da aldi berean. The gate controls, finally. Put the key staff to work! Oren gauzak zuntzitzera. Seek the warp regulators! We shall let the gate wreak its own ruin! Vale. Right, now let's get to your warp regulators! That'll prove extra! Orain gurekin aserretuko dir, ez dakit zer gaitu. Gu hemen ongiaren alde borroke egiten, eta eurak ezarrotzen dira. We're done. To the gate. Run like Alicia's downed our Dora's libidinous love punch. Is it too much to ask for a moment of respite? A ver. Torre hona segituan eta guazen barrura. Into the gate, Dory! Now or never!
Benetan, etorri hona. Guazen barrura hemen bosarekin borrok egin behar dugulako. Bueno, mosak eta bezarroia. Agur. Oh, kaka. Orain bosaren kontra, bi fase ditu. Bat bere sagutxoarekin eta bestea bera agarrik. Gehi bere laguntxoak, noski. Bere laguna. Metraieta batekin. Eta bere gunea. Eta orain, hartu behar ez dudan hartu dut oso ondo. Hartu behar ez nuenean gainera. Kago bati jarri du izena. Serpiente Cascabel. Zegaitik ez. Shield me from Satan. Mobilet plana. Even I cannot prevail. Zerrak dituan, hau, bestela, epa. Bestela laguntxo gehiago. Guazen. Look at that! Araki thinks he can use a shield! There's a way to stop that Araki from throwing down. The way of the one! Come here, Watson! Ah, you're getting the knack of this, Julie! I want Asko mugitzen da gainera. Hori da ukan gauza txar horietakoa.
falta zaio, baina guztu dut, bale, bala. Vale, guazen iaz egitera. Sing out if you see ammunition. Through here. Guazen gorrika. Igo gailura. One deserves the other. Let them Hemendik alde egin ahal izateko. Stay close to me. I see the path. Hala. shield me from sight. Norbait egingo duzu zenekoa. And that was the end of that. See? Racky tunnels. I walk beyond the light. Gainditua, oso bizitza gutxirekin. Aipotzen ni naiz, bale, hau panik. Skittergate. Ea orain, zer lortu dugun. Oh, kutsatxo bat. Generalarena. Bai. Kaka. Ba, bueno. Hemen utziko dut, begiratuko dut norbait dagoen zuzeneko egiten raid egin ahal izateko. Mi esker ate eta zure raidagatik, mi esker puff gita zure raidagatik. Eta ea ni ere raida egiteko moduan nagoen. Ba, ez dago inor raida egiteko. Mi esker zuzenekotik pasatu zareten guztioi. Eta hurrengoan gehiago. Agur.